Эгерде сахам сире. Эхеги саха телевидениетин көмүс фонда тыттан түмүллүбүт, көмүс түгөн диен берини көрөгөт, оны минутайчы Георгий Белоусов. Алексей Лисеевич Колоковский, Өксүкүлөх Лөксөй, биеги Пушкин мыт. Ол курдук Өксүкүлөх Лөксөй айымнылары революция эниттен бар жоңго тарганан сонно тута сөбүлөтөн кини биеги сахабыт литературатын төрттөчүнөн биллер. Ол курдук кини суруйбут байынай алгыга диен кохонунан биеги сахабыт литературата төрттөмүдө. Мин оскулага үйөрүнө сылжан бадага тибехис 6 кластерге. Өксүкүлөх Лөксөй кетчиге байдын кохонун агам баран сонно тута сөбүлөбитим. Уанна ото бу түгентен алата мин төрөбүт төрүт тылбар тапталым ухукту бута диякпин сөп. Чок олобур кетчиге бай кохон маннык сагалнар эте. Котон котон муңунан корогор мостагы котулакты колбаттабут. Сыхы-сыхы муңунан сыспай сиелеги сытгылакты сырыркаппут. Үрек-үрек муңунан үрүн кара түйлеги үгүстүк үрдебит. Кара-кара-каракта бата каптай кулгаак истебете калын элбак карчылак кейден. Сүдде ашүдүк хагаланар аны бу кихи майгытыгар колобур кеппитер эселеппете туппутер торгоската. Салгы ахын үйөлүн туһунан мехурьер туһунан тупсырымматах уксуу уурумматах аргыга алжамматах диен. Дэ ихи истибики курдук кайдакта курдук сахатыла оюлур жүһүннүр тыла баая ис кохону дириңе. Онуттон биһиги бу Өксүкүлөх Лөксөй билен турар биһиги литературабыт сагалаачыта, реалист уриачыта, поэта, бөлүһүөге кини аяр үлетин итенне ологун өсө дагыны салгы чинчи яктере үрет яктере турдага. Улуу сурьячы бу Баку куракка ытылыбыт тюркологтар бастыгы сиестергер аяннан иген итенне бааллара Анимпадис Иванович Сапронап итенне исидер барахап уанна сурьячы күндө. Кинилер кытта баран иген Алексей Лисеевич Улаханлык ыалжан комойогахин тыынчы тогу сүз сүйлбө алты сыллаакка аробуна улуу Пушкин төрөбү күнүгер бесин алтыс күнүгер Москва куракка кени тыына быстыбыта. Уанна Өксүкүлөх Лөксөйү Москва курат бу Даниловский клубыгатыгар көмүс уңогун кистээбиттере. Ону билин күндү көрөчүлөр бит биги бу улуу сурьячыбыт Өксүкүлөх Лөксөй суруйбут Кырсыбай Кристиан Кохонун эхеханан агыага саха народной артыга Гаврил Колесов. Дя бу түгенттен биге быхатардыны эхеха көрдөрөбүт. Түн саха төлкөлөк төбөтүн оройуттан устатулуңагар диери одуулан турдакпына. Тогуз сүйөм Колобурдах нороллар нуолур солку сухуактаага бит субуң нурум огото. Агыс чиеппер кериңнак арыллар аралы солку астаага бит алардырым огото. Бес карыс бадактаг бериллер бет солку бескилеге бит биебекейим. Ото. Камчакка ары карасар балырын карттыр тутуп буккурттук камсан тербелжер кара каастардагы бит канардыйрым бараксан. Кырасыбый багая кынагаркан кыламаннардагы бит кынтардыйрым ото. Аламай маған күн атылыды болбут, аралы тыргыл карактардагы бит алардырым бараксан. Келестек алттан маньету кеккелетчи туппу курдук, келбен маған иедестердагы бит келбеяне нянкердирим. Жәрбиянка катчыны теңилий туппу курдук тетегер кийин дээнимнердеага бит тетердирим бараксан.
Теңелен оңыр бүккүрдік кесегір тас тистердек, олықтан оңыр бүккүрдік обығыр қожай уастардак, устуктан оңыр бүккүрдік субығыр маған мұрын нағы бет, субың нұрым оғыты. Маннекай барақсаны, қанны қаханылы қарақтығын туаққа қолы бұрдуырағын кеменеға тәңелі әтәңей детір кет. Аән дайдыға айылзы бұққа Күнгі үәске бүйкі Кәрі әсірге кәбікі Күйіні әкеті әңнәғи Кімі дағаны білбі әппейен Туғу дағаны бұл әппін түхен дағаны Күрбәтәғім иле дағаны істібәтә ғияем. Аттамат дейтін. Аңғыт қатымар атылықты ағабын алар дейрім барақсаны. Әттейін қаңның бәдін, ияяқ сүт ине бір игірелі әдебін, әйғастай жәрелікпін. Қанарағын қаллан құстығар қаңылы қарақтығын, қанар дейірім барақсаны. Кихи айылға ғота. Кихи онына айылға ден бұсыспат өйде бүлілер. Айылға ұт барақсан қайда құрдық, кене, ұрас, чөл тұруқтақ боллағына, кихи айымақ тұруға әме, чеген чәбдік, онына өлер болар. Сайдылағы ұяға үктен әммет, аңдайды үрдінен промышленіс сайдытығар. Айылға барақсан Білі айғырыр, әмсәғалер. Чә қолы бұр ұраты да бар баққа бұд, бігеғі бол бұтті бәлтені сананылығын, ол күрдік аспыт ұяға, 1906 сылларға, жа бұ бүлі өріс сөнігер, бүлі тәғі геғе тұтуға, той қая дейін бұ бәйелігі ұ анығар темірді біттірі. Әлбәғі ғыл жиелерін қалыларын дойыларыттан арақсарға көхелі біті. Бұ тұғынан біхеге народ тапталлақ үрігіта, мелодиға, Анастасия Варламова той қайадиен олыс үшігей ейіләқ, етенне санарға бұллақ үрігіні сөриян қалар бұта. Дуабын туяқ
Күндігірәшер мен еқа бір әме седақ ұстуыны көрдірін әріқпыма қарабын. Бұл телевидене бет архивыттан боланылым. Оттан бұл ұғынан қарады кәпсер болаққа сақаға бір седақ музыкан бар. О күрдік арфа дейін сүрдәқ әреккес істеқтен кәрі музыкалақ инструмені. Оты білер болуқтақыт. Жа бұл инструменіні аң бастықынан сақаттан бастықынан соғытоқ бағылабыт музыкант Саха Республикадың народынай артыға Лидия Павловна Новгородова болар. Лидия Павловна 1939 сылаққа намылуғын қамағаттын хелеге түрәбіде. Ағата сәрейге өлбіт иннегінен тулайы қоғыны бұ оға жетігер иттірі бербіттер. Салғы кені таланнақ күз музыка сұлтығыр үйренер, оны 1905 сыллаққа Ирақ Ленинград Коракқа. Композитор Римске Корсаков атынан консерваториянен музыкалінай осколаға үйреті ұлалылар, оны 1906 сыллаққа консерватория бетер тұттарсан кейлер, салғы бұ консерваторияны сетихілі әттік түміктен 1906 65 сыллаққа манна сақатын серігер бұ драматистка музыкалінай театрға келен арфыға оңнен де бұ амбастан сақабыз серігер искусство сайдарығар әме бейтін сүнкен қылатын келдер бүті төлің кейбіт болар. Сақабыз серін бастықы арфисқата Лидия Павловна Новгородова білеген Сақы Республикетін үрдікі музыка сколатығар үйеретер. Онан білеген күнді көрәшілер бет, Лидия Павловна оғы сылджан 1907 сыллаққа ұғылы бұт ұстуытын әге болғам тоғатығыр тахарық бұтын бағары бұт. Онан жа көрі оғын ұғынна істеғын. Соло на арфе из балета Раймонда Глазунова исполняет Лида Новгородова, ученица музыкальной школы при Ленинградской консерватории. Саха оғығын еннігер оларды да олон қоғыт, оғығын мейінне да тойықсуд дейлер. Чақшы дағыны Саха жаны бір ақсаттар үріңі тойығы олғын ден сөбілі бүт. Үйірі бүтін, көтүй бүтін, қомолта бүтін, барытын үріңін тағара бүт. Беге Саха бұт үретігер таптал көрдік істің сұғыған, етенне айылғаға таптал, оның Чә қолы бұр Кристофер Максимов аян қалылар бұд
Өндүрүскө тетейбек кен көрдөк рытын бука билбек ки суга булу. Бу эмиеттон очтоо кемге үлени өрө тутууга бу сүрөө хуак ки эбетер кени үленен болбакка жылатынан болбакка тылынан эре кыра хиджер ки хидуунан болунсе. Оноттон бу көрдөк бехелей ырыаны бехеханан билигин толоруага Вова Тогуллахов тенога. Бу эмие Аспытуе агуон сылларгар беге сахабыт телевидениетин устудит еркелен ыллабыт ол түгени билигин истен ахрыягын. Каналыгар сахалы сериаллары буке эхеги олугун денси билен Сергей Анкор булуктагыт. Бир оннук бастын онна бастыкы сериалынан атыбыт 1999 жылга уулубут ыйылдылар сериалы. Бу сериал режиссёра Лидия Михайловна Васильева. Режиссёр Лидия Васильева Балатыно Юнской атынан Саха Академийской драматической театрын бастың артыстыра. Анны Кузьмина онна Михаил Гоголев түріппіт кыстыра болар. Онын Лидия Михайловна бу сериалға сүрдәғын сүрағаттан әме кығалылан, оғар дәғаттан көрі улаппыт артыстаргар анан менен қазбейділергер сценарий сүрген сүрді ашуғай бөдөң айымнені ұстан бұ беге фонда бұтығар келдерді. Ыйылдылар сериал Опсая сүрбе сәтті сериялағы да. Оның жәбілігін күнді көрі әшер біт, онтан бейт түгені бұғатардан мұт әхияға санатық бұтын бағыра бұт, оныттан білден тұрар сүрге бітін көте үйоғы. Бәнің барары білем тұрарды. Әте ең кәте әхөйдер оның жеті ер. Тачағыз көрді бүгінен барлық бұт тебіп біт. Тең көрәтті болды. Көрәттары нұр Оттан үйеләнінәғым, мен хапас татықпына. Жекі татығы, тұғы, тұғы. Ұты тұғы бүйті, ханға жылға ұрбақы тұқты, кәнсерге күттің дейлерді. Қасы көбәді ақыны, екі тұғы жағы. Әй, қамптан екі тұғы жағы. Екі тұғы жағы ағыла. Ой, жоғым, жұтығы жағы ұқты. Құқ болла, өте ғарабытты, жағып сетін өте бәлі кетті. Бәдер келгенде әңке келген мәдақыны қан келген. Отығынна қартын ағыз. Бұрығын ұрыйы өмәк жа.
Kaçak nadını kılavacı, gazı da karardım. Otun olmanı bileşte şey de, oğa ötçe höpte. Bana bile mordu mu anı talya laktı? Eyiç ol bühüte toklum yağa erizmeyede de höpte. Ha, höp, höp. Dünyus, kabuki yakantın iki tığınçanı buluğa. O iki tığınçanağa kayamadı. Kıtaydı yine bulunu. Hiç kim bilir min onu kötü yere uçarırdı sakarı. Hepki. İyi de ne? Yakın hövere bulun onunla manını biliştirsin. Ota haska ha. İyi haska ha. Tuğuy haska ha. Barı da bar kurduk. Tuğuk barı ya onun. Çeba nüce ben naskı get bir de. Naskı değilim de. Çeba kısar be bir kene. Naskı da. Naskı evren kolu apa. Ontuğayın kahaya alırım. Çeba o bu on bir esok kovay bu. Bu bebeğe sokuyor. O yula. Ben o yula. Bu on bir. Hep de be hile bir de koy bu. Çığılığı mı kere ya? Sintiyeti kadar. O kula bak. Çabak sarar sizi. Çeçek iyi niye ha mantan dağılan tok. Hangi yılka tuğu bir yakını yuvalı. Çekil yuvalı. Çekil yuvalı. Halapağından baran. Hılla hılla baran. İyi gün olken sirke kütüyor niyim diyenler onu. Ol da kıhıl katta cimine. Me. Askalak marina kulubka jere petitseli gahijalla. Kim ni? Kim da? Ata marina. Marina marina. Snegura chikatanan gahijalla. Ere petitseli ere siere bakabil de bet. Çeçe. Çeçe. Ha. Kan kora tir boldu. Oto bu. Ebe keta barar. Bugün du. No. Dünya migin masına harolar. Argısta jas kora kam Argısta har kiyi bul bakkabın kiyi yap bun baka bıdımı rahatta baş çağındı kıyım. Ay canına igin sağa çabında ne? Tuğu sağol bu. O da daha kaskı neyim tahar kıyım. Ubayım oğlamı da rahatta ya hatır oğlum kuran ettin ya. Kiyi yap kuran ne ayı mıdır bu? Hangi dedi? Katı kömüle hüyü kömüle hüyü. Ne daha kaskı bu lakın ne cevabı? Ya bu alabın batlatıyam da bu alır sosuhabın. Kıtan evin bir çağının bari yapı. Sen ki arba. Oy bombun allar yaktaktın diye. Hıyyyy canım! Ne çağız ne çağız ol. Bana hasta demek ki beni çok üyretim. Çeşe dur beni dur beni. Allah'a kıstakkan ettiğim bana. Kodayı kıtay. Takaskın gergenen mi bana? Konyesna ulları tam korattı. Çakıtat kıtat. Konyesna. Hatır. Yakıtı betmanı kihi buluğa. Demin tabak pınırlamadım. Yakıtı tabak takılır. Apa Allah. Bu kız kınçer ağırın tabak sıp olan üyeden olur. Tuğuk bulalım. Onlar bak kıhıra. Kaya ol en o onların bette. Kaya onlar da kıyıca tuğuk bulalım. Tabak diye kadın. Ya kuhuğa kurduk bu tolak. Günay kıhırsa. Bu da ben yet bu kadın. Kata bir ağırın. Bir repetisyon kata dayı bağı kıstı bitti. Onu kadını anıyor. Bak bak bak. Onu kadını anıyor. Beni hittak bine. Onu da mi kıhırsı bitti. Kim tabak. Tabaktar bolu kınık kurduk kırıldak buna. Ay kabul. Beyağı değil beyağı. Kola ne bit gitti? İsmi ben de oynayan dağıtıklı çıkıda. Dünya! Hayır! Uy! Dünya! Evin akıl. Kaltırayı bittu kaya bittu. Oktama hıda dur battı o kutu ay. Kanlı! Kıyır attı gal. Ay kanlı günü ha. Bilmedim dur. Bunu kanlı attı. Ama burgunas burgunas bu Allah. Dur battı oğluk dur battı. Nereye tugun örülür de orada? Atlarla tatu hıcalla suyuyla kimde kahmet? Bu da kolay beter ne yapıyor? Öyle de. Min ne bilgen? Arama. Oğcu bile arama. Ben dur. Köle be. Beter ne yapıyor? Oğcu. Çıkı da akı tatlı kol. Ha. Oğcu. Beter arama angeten astın. Dünya. Kıtını da bitti. Oğcu. Tuğuk diyetin ete. Ötü baba onu bu okulara anıyor. Bir din düğedin. Dün bakas. Otu da. Atı bana kibarat bana da bulu. Yiğit. Oy kırgıtlar beni çakın akbar vardım çıkı tahtın öyle. Oca kim? Hiç onu oğlu koyu dur bu vakıtı ol. Unaptan en yüzeyim. Oca karama anlatama barım. Ne kadar daha kalın. Kıkı tahtın öyle. Kıkı tahtın öyle. Kıkı tahtın öyle. Oca kim bir yeni bu oğlu? Çadın ya kıta. Kömüs tügen birini göre ot. Ottan bu birige sünnünen aspıtı, ahtı habıt, urkunu koykunu sana habıt. Çemin bu lorombun kolobremiye oğuz aspın sanan kellim. Min oğuz ağım katınlar diyen sürdeğ kere yalgalağ sayılıkka aspıta. Ce bihigi uolatlar bu olamıtça uanca doktor bunun ce karatıyağa moğutay dur bolar büt. Onu karay bir de bir kırcağız maska moğutay büt süren tağısta. Bihigi uolatlar barı onunla huy hay boğutu buldu büt. Ittar büt barı üreller.
онтон арай чочумча буалат, үрдүбүтүгер арай же буо диен тою кехелинне. Ыппыраас кылхактах куулаханан үрдүбүтүгер жактар тойда. Же биеге оғылы бары сөйдубу тахан, арахата бу билигин мен доготторым мен кыролору болдақтарына ол түгенемие соны тута саны бирби болуктақтар. Же бунаттон балачча тоян баран арай ырыабыт бу салгыны кытта теңе сүтән калла. Ол кемтенатта же биеге кахандаганы ол түгене умнубаппыт, биеғаттон сороқтар эппиттере текере тий болу дейлер, сороқтар физика хоколунан инне кихи куолаха халгынга каалар да ебиттере. Ол гынан бара мияхати тоюк тиен сүддаға чугай ыры матыба, бу кене куолаха билин даны кулгақпар сылджар. Тоюгуттон билден тұрар саға жонуа бары сүрдеған сөбүлүйбүт. Бихияха холобурча сақа херігер бүлүйлі тойу, ванна кейін улустарды тойу ден арарғалары бит. Че ите кылғағынан, куолағынан, ите неттон мұрын дұрғанырынан арақсын сөбі. Че оныттон айымеларға дағаны әлбәқ тойуктар бағалар, холобур манчары бағалай, дәбі күйек кәтерін етігер той бұт тойуға ден оныттон бұлыргы хомурынюктарға әме қараллан сылджар. Отын билигин биһиги күндүкүрөшүлөр бит тоюк тестия кайын ол курдук саха сысыр культуратын үтүөлөх өлөхөйтө. Бу саха серигер тоюксутунан атырбыт. Марина Никифоровна Петрова ол эбетер тоюктах марына тоюгун. Бу кини саха телевидениетигер Арсен Зверев биритер келе сылдан тоян аспытын истиягын уанна Сергеягын. Биһиги бүгүнгү берибитин улуу өксүкөлөх өксөйтүн сагалаабыт. Сахаб литературатын бир чагылкай талааннаах поэтынан эссе аттыбыт Иван Арбитаны. Иван Арбита 1913 жылдагы миң хаңгылы сулуугун тарагайны хелегер быстар жадыңы ыалга төрөбүтө. Жаттын билигин биһиги Иван Арбита хоһоннорун кахаңгытаагар даганы ордук умсугуян ағыбыт үйереді бит. Жауыл күрдік кені өсе тіл бастыра балылар Пушкин, Лермонтов, Маяковский қоғандырын қадақта күрдік кені сүрді ақталан ақтық тіл баста бұдай. Қомайоқ ең Иван Арбитаны 1904-дің 2 сыллаққа бұ себескі бұлағы ұтырар дейін сұйығы бұрыйданнар, сұттанлар ұтан өлір бүттірі.
Поэт омонимынан сурулубут ураты жикти хоханнара итенне билхөктү ис хоханнах айымнылара кини көмүс күрүлген уанна муңурданы диен хомурниктергер килбиттере. Маны серге өссө кахыт ийгер кинеге билемнен таксыбыта поэт Прокопий Чукар билемнен тахарбыта серге түспүт серебийим диен. Анан биги билигин Этияк бүтін сөп түхі дағаны Иван Арбиді әдір сағығыр суық болылар кіне айымнылара үйелі ақтар демет. Онна Этияк бүтін сөп біхеге аттақ поэт Арбиді аны өлбөт өстеніне, қарын ай бұтталағына қаттан бүгін тілініне. Онан Иван Арбиді тылларығыр оғырдақ ұйдаңа ден ұрыны сағырыс бүлбүкетін үтелі ақартыға Байбал хеменем талуру түгер истияғайын. Тапты бүн оғардағы даңа Тыла суағы мәңна ғиратын Солыстан солысқа қыйданар Сүйрәм жүктейлі ғиратын Оғырдағы даңа сүрдегір Сүрі қалан сүйбәйіні көрәбін Сүрдәғы тапталды өкір жиға Күндәл әс күліндәне көбәрін Отчоға жа тұран білебін Кәрәні кәрәп сүйкәлдіппен
көмүстүген бири битигер сахабыт тылынан уусуран айымнетин ырыетин тойгун эмие ахтан санан астыбыт. Чакчы даганы манет якысып өбүге үгэхин тилиннери өлбет аналга эркиллиген. Анан күндүк эчер битигер эхияха сүргө көтөгөлдүйдүн сана дуугуйдун вонна бэйбеяга истинг сыгыны багарабын. Болгомта тихин мақтанабын, анығы бериге көрсе қадере.